Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mi leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ June ha pa 17 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, Laˇ hoꞈ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 14, 15 hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ Peˍtruˆ ve yehˬ hk'aw loꞈ-e htaˇ, Peˍtruˆ awˬ miˇ ma ve awˬ e kaˆ naˬ leh zuhꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve laꞈ sheh htaꞈ Yeˍsuˆ htawˇ leh kaˆ naˬ ve na la ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ tu leh Yeˍsuˆ htaꞈ teˇ caˍ te taw piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Peˍtruˆ ve awˬ pi ma htaꞈ gu na-e piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Peˍtruˆ ve awˬ pi ma ve yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve lehˬ, g'aˇ ca jehˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'o, chaw moˍ lonˉ g'aꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Yehˬ hk'aw lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve Peˍtruˆ ve awˬ pi ma kaˆ naˬ leh zuhꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ laꞈ sheh htawˇ piˇ-a leh gu na-e piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ teˇ tawn lo naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi htaˇ, teˇ maˬ awˬ suhˍ i leh naˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ kaˆ naˬ ve, cheꞈ naˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, naˬ hpeuˆ hpeuˆ ve cawˬ ve yoˬ. Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ lehˬ, Tiˇbeˍriˆ g'uiˬ po maˇ heˆ k'o Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po awˬ paˇ lo cawˬ ve pa taw, awˬ paˇ awˬ ku lo nawˉ nehˆ pehˍ mehꞈ g'uˬ pehˍ teˇ hpaˍ maˇ leh, puiˉ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve pa taw, naˬ hpeuˆ peh jaˇ ve awˬ ti kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Peˍtruˆ ve awˬ pi ma naˬ zaꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ kaˍ awˬ nu naˬ ve maˇ heˆ. Naˬ hpeuˆ leh naˬ zaꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ htawˇ leh gu na-e piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ ve awˬ pi ma chi na-e la leh teˇ pawˆ tiˉ tu leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te caˍ te taw piˇ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ tuˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon, Ngaˬ heuˬ jaˇ-oˬ, ngaˬ kaˉ hkeuꞈ jaˇ-oˬ, ngaˬ g'aˇ nuˇ jaˇ-oˬ tehꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ nyi lehˬ shinˉ nyi hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon yehˬ lo k'ai leh bon maˍ ve, neˇ geh ve chaw htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ maꞈ poˍ teˇ g'aˇ ve yaˇ htaꞈ kaꞈ gu na-e piˇ ve, teˇ nyi ma te ve kanˉ awˬ hk'aw lo heuˬ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ g'aˇ jehˇ-a dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, naˬ zaꞈ laˇ ve Peˍtruˆ ve awˬ pi ma htaꞈ mawˬ htaˇ, yawˇ lehˬ gu piˇ ga piˇ taˍ ve yoˬ. Peˍtruˆ ve awˬ pi ma htaꞈ gu na-e piˇ ve chi ve lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ hui ceh tiˉ shiˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw yaˇ mawˬ kuiˬ lo teˇ ceuˬ, chaw maˇ mawˬ kuiˬ lo teˇ ceuˬ te ve chaw maˇ heˆ. Chaw yaˇ mawˬ kuiˬ lo kaꞈ yawˇ ga piˇ cawˇ ve chaw k'o hk'a leh ga piˇ ve, shu maˇ mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ ga piˇ ve chaw teˇ, ga piˇ tuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'a leh, awˬ yanˇ maˇ yuˬ jiˆ ve chehˇ kuiˬ maˇ pa ve, maˇ jiˆ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hehnˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ daꞈ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve yawˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve lehˬ, yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon biˇ lawꞈ ve a shaꞈ htaꞈ piˇ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 10:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve pa taw, yawˇ g'a maˇ jehˇ, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ law taˍ ve hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu na-e laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon te laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ le k'oˆ ve na nyi hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peˍtruˆ ve awˬ miˇ ma, Peˍtruˆ ve awˬ pi ma naˬ hpeuˆ zaꞈ laˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htawˇ leh gu na-e piˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve laꞈ sheh htaꞈ Yeˍsuˆ htawˇ leh kaˆ naˬ ve na-e la ve yoˬ ce. Kaˆ naˬ leh zaꞈ ve Peˍtruˆ ve awˬ pi ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi laꞈ sheh te leh ca htawˇ piˇ-a ve, htawˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, na-e la ve ce, na-e la teˇ pawˆ tiˉ tu la leh, Yeˍsuˆ htaꞈ te caˍ te taw k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ naˬ na-e la ve pa taw awˬ g'aˇ maˇ cawˬ sheˍ. Ngaˬ naˬ na-e la ve pa taw nyi ma maˇ cawˬ sheˍ, nawˬ hui haˉ te caˍ piˇ maˇ k'oˆ le. Teˇ pawˆ tiˉ kaꞈ tu la leh, teˇ pawˆ tiˉ kaꞈ Yeˍsuˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ pon caˇ tuˬ te k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi laˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ ve htaꞈ g'a taˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ te hk'awꞈ ve awˬ heˆ chi teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ law. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ le. Neˇ geh ve chaw g'aꞈ k'oˍ piˇ-a k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve, gu na-e piˇ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve, hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ gu na-e piˇ-a htaˇ teˇ g'aˇ ceh k'awꞈ la ve awˬ kaˍ awˬ nu k'awˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh maˇ laˬ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'aw k'oꞈ-e ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ peuˬ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te hk'awꞈ-a le k'oˆ ve chi na nyi hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peˍtruˆ ve awˬ piˇ ma, awˬ piˇ ma tiˉ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ leh teˇ pawˆ tiˉ te caˍ te taw k'ai ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Nawˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Venˇbaˆ k'awꞈ te-a shaˍ laˇ. Nawˬ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve, nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ te guiˇ-a shaˍ laˇ. A dawˇ nyi tuˬ ve le. Nawˬ htawnˍ hk'aw lo geh-a ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ laˇ peuˬ. Htawnˍ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ-e shaˍ laˇ. Nawˬ bvuhˆ venˇ leh awˬ yeuꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ. Bvuhˆ venˇ leh awˬ yeuꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ shaˍ laˇ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Nawˬ teˇ pawˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ piˍ hk'aˇ suh k'awꞈ k'ai shaˍ laˇ. Nawˬ mehˆ cuˉ taˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ mawˬ tcuh laˇ peuˬ. Nawˬ mehˆ cuˉ taˍ ve hk'e le k'awꞈ caˉ leh nawˬ k'awꞈ lawˬ caˇ chehˇ tuˬ sheˍ ve laˇ. Nawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a ga pfuhˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ k'oˆ leh nawˬ hk'anˇ chehˇ tuˬ sheˍ ve laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˉ nyi htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Iˉ kaˆ hehˉ poˬ kaꞈ teˇ pawˆ mehˍ g'uˬ k'awꞈ hehˉ ve vaꞈ hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ, a shu yawˇ hpeꞈ baˬ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ g'awˇ caˇ ve hpuiˇ hk'e le teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon awˬ ceˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ve te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ pon nawˬ yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ponˬ piˇ ve hk'a shuˍ, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon taˍ laˬ taˍ laꞈ shawˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ taˍ ve taˍ laˬ taˍ laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ nawˬ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, teˇ g'aˇ ve htaꞈ 5000, teˇ g'aˇ ve htaꞈ 2000, teˇ g'aˇ ve htaꞈ 1000 piˇ ve yoˬ. Awˬ ceˬ paˍ shehˆ g'aˇ cawˬ k'o, shehˆ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ, puiˉ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, shiˍ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ pa taw, g'a ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shehˍ hpaˇ dawˇ law ve lehˬ, 5000 piˇ a ve chaw k'o, 5000 te g'a tuˬ te, 2000 piˇ a ve k'o, 2000 g'a tuˬ te, 1000 g'a paˍ k'o, 5000 te tuˬ maˇ loˍ, 1000 g'a tuˬ ceh te. Chi ve lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ dawˇ law ve, dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, 1000 g'a paˍ lehˬ, yawˇ g'a i jaˇ, shu awˬ g'a maˇ jaˇ k'oˆ leh, yawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ maˇ yehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ tawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve taˍ laˬ taˍ teˇ hpaˍ teˇ maˬ leh teˇ maˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ mawˬ kuiˬ lo, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a kuiˬ lo, shu chiˇ mvuh laˇ kuiˬ lo, shu taˍ uiˍ laˇ kuiˬ lo g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, shu maˇ mawˬ maˇ shiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. K'aw jaw hk'oˆ lo taˆ e leh bon maˍ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi leh, bon jaw hk'oˆ taˆ leh bon maˍ htaˇ G'uiˬsha ve kanˉ te ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ peuˬ taˆ maˇ cawˬ leh kehˬ, jeuꞈ mui kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ kehˬ te teh laˇ ve aꞈ, k'awehˬ k'ai g'a mui tuˬ awˬ pon te laˇ ve chi a shu le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ leh, oˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Kanˉ maˇ shuˍ daꞈ, chehˇ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ pa taw, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nyi awˬ yanˇ kaꞈ maˇ jiˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ taˇ sheˍ leh, oˇ htaˇ te laˇ mehˍ, chi htaˇ te laˇ mehˍ k'oˆ ve, Ngaˬ hui jaˇ sheˍ, ngaˬ g'aˇ jehˇ a shaˍ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ yanˇ g'aˇ jehˇ a shaˍ, ngaˬ hui jaˇ, ngaˬ kanˉ maˇ jaˇ k'oˆ ve chi maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ htaꞈ taˇ yuˬ jiˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve taˍlaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ chaw chi ma ma hpawnˬ hpoˆ laˬ ve htaꞈ kaꞈ taˇ law chehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo anˇ tuˬ kaꞈ te leh chaw naˬ htaꞈ gu na-e piˇ ve hk'e, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ kuiˬ, yehˬ hk'aw lo ceh gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw yaˇ ve loˍ ve htaꞈ ga piˇ ve hk'e, nawˬ lehˬ shu g'uˇ suhˍ kaꞈ loˍ ve htaꞈ ga piˇ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Shu maˇ mawˬ kuiˬ awˬ lo kaꞈ shu loˍ ve htaꞈ ga piˇ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a hawꞈ-e, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shu htaꞈ shaˉ hkiˆ peuˬ maˍ piˇ g'a tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu teh taˍ leh piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ ga piˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ leuˆ. Peˍtruˆ awˬ pi ma ve yehˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, Peˍtruˆ awˬ pi ma kaˆ naˬ zaꞈ ve htaꞈ mawˬ htaˇ gu na-e piˇ ve, yawˇ heuˬ leh g'aˇ jehˇ shaˍ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ Peˍtruˆ awˬ pi ma kaꞈ gu na-e leh na-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, g'aˇ jehˇ shaˍ awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ htaꞈ maˇ g'awˬ zuhˬ chehˇ. Laꞈ haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te caˍ te taw piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve cuˇ yiˍ taˍlaˍ taˍ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ te piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ yanˇ maˇ yuˬ jiˆ ve awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ maˇ g'awˬ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te puiˉ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ. Bawˬ liꞈ shaˍ lo kanˉ te ve cawˬ ve yoˬ. A cuˇ yaꞈ kanˉ te ve cawˬ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve cawˬ ve yoˬ. Taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi po teˇ nyi kawˆ shaˉ te g'aˇ ga caˇ ve, ngaˬ hui te ve kanˉ maˇ shuˍ daꞈ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ kanˉ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh kanˉ g'a te kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi loˍ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ law leh te chehˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ biˇ la tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve yehˬ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve mawˬ tawˍ kaˇ g'a ciˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ ve htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha-oˬ, biˇ la tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ yonˍ la shiˍ la tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Chaw yaˇ hpehꞈ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ ponˬ maˇ g'a. Nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve leh te ve dawˇ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ ve hk'aw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha hk'a biˇ naꞈ laˇ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ ve hk'awꞈ gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a k'oˆ hk'a yaw ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh sheh k'ai leh ha k'aˉ leh bon naꞈ ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ hkawˇ ve awˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve g'awˇ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ mawˬ daꞈ peuˬ. Tuꞈ hkaˇ ha lawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ taˇ g'a peuˬ. Kawꞈ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ sho ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'a g'a peuˬ. Haꞈ jaˇ ve laꞈ ka htaꞈ ngaˬ taˇ g'a taˇ peuˬ. Ngaˬ hpu shi uiˍ tcuh yawˇ gu taˍ leh lawˬ chehˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ hpu daꞈ jaˇ ve shehˍ k'ai paˍ, ngaˬ lo ve hk'a peu-eˬ yawˇ gaˇ laˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ ngaˬ